Можно ли увеличить размер буфера до сервера твича, чтобы потери успели дозаполниться? Я перезапустил, я просто на другой сервер выбрал. Заклали! То есть, походу, и запись разделится, да? Это странно, обычно ж Twitch дает время на переподключение, как на Ютубе. Ну да, уже там разделилось. Ну ладно, неважно. Сейчас проверим, будут ли лаги. Мне нужны припасы. Show me what you've got. Sounds good. Just let me set you up. Well, this must be a mistake. System's telling me to offer you our select stock. Spectre. Well, I heard about that, but I didn't realize it was you. Sorry, Commander. Я пришел и сразу спектр. Just show me what you've got. I'll open the rare stocks for you, Commander. Enjoy. Он мне просто дал доступ к более лучшим товарам. По факту ничего не поменялось. За 313 тысяч. Спасибо. Скидка 2%. Давай там дешевые товарчики возьму. Спасибо. Подсобили. Так, я хочу теперь, наверное, в бар. По спутнице квест. Основное задание мне скажут уже, наверное, улетать отсюда, да? Говорить с послом. Это меня уже на корабль садят. В логово поехали. Чё-то меня сразу в логово не отправляют. Бежать еще сюда надо. Скриптованная локация получается. Ее обновлять должны. Сейчас получается другой глава. Да, не фист. Проблемы? What's bothering you, General? I've seen a lot of horrible things in my days, and there's only one woman in this damn galaxy that helps me forget it. This is pathetic. What could a woman do to put you in this state? 'Cause she rejected me. Me! Septimus Oraka, General of the Turian Fleet. Оно того стоит? Is she really worth it? There must be other women. It's not just any woman I want. It's her, and her alone. Look, kid, I appreciate what you're trying to do, but don't waste your time. О, соберитесь. General, did you ever win a battle by moping in a bar? Ha, war. That's what this feels like, all right. How did I let it come to this? So you think it's that easy? Just straighten up and act like a general? It damn well couldn't hurt. Huh. Maybe you're right, Commander.
Shaira's worth the effort, even if she won't have me back. Хорошо. Now get up and get moving, General. All right, I'll go to her after I've had a cold shower or two. Say, you're a bright kid. Would you be interested in earning a few extra credits? Смотря каким образом. What do you want me to do? There's an L-Corps diplomat out there who believes Shaira gave up his secrets. Why would he think such a thing? Because I told him. Look, I just need you to convince him of the truth. Как? What makes you think he'll believe me? You'll bring him proof. Take this datapad. It shows where I got my info. It will exonerate Shaira and convince the L-Corps. И теперь будет оправдывать ее. Что за дипломат? Who am I taking it to, and where is he? His name is Zaltan. He's an L-Corps diplomat. He's over in the embassies complaining about Shaira. Well, here's to soldiers acting like soldiers. Thanks, Commander. You know, Бутылочки you там might make a good прикольные. general yourself one day. Присел бы на такую, да? Да до сих пор тут сидит. А, вот я забрал у Фиста что-то тут. На другой планете. Что, охраны тут больше нету? Передать информацию в жилом районе. Сходить в другой бар. Можно, наверное, лететь будет. 4 квестика, наверное, можно сделать здесь. Клуб сам запустился. А может там теперь мистер Кусаке за рулем? А вот он. Commander, I wasn't expecting to see you again. Is there something you want? И он с этими, с охранниками стоит. Мне нужны ответы. You can start by telling me the truth, Shorban. I'm not sure what you're referring to. My experiments are... We're not buying it. Jalid told us you've been after him. You spoke with Jalid? Then you know about the data? Нет. No, but you're gonna tell me. Everything. You boys can go. Looks like my plans have changed. It's not as bad as you think, Commander. Jalid and I just got a little over our heads. Как это? Keep talking. The company we work for developed an experimental procedure for use in medical scanners. Jalid and I saw even more potential, so we stole the plans and secretly developed a tool to scan the keepers. Can you imagine? A tool that can actually get readings from the keepers? Я уже выполняю это задание, братишка. What's so special about that? The keepers are almost impossible to scan, and you can't capture them or get samples. They just self-destruct. After centuries here, we still don't know anything about them. Don't you see? We were the first to scan them, ever. You've seen it yourself, Commander. You know we can do it. Jalid. Why are you trying to kill your partner? I'm not trying to kill him. Jalid's job was to disseminate our initial findings. But he decided to keep the data for himself. Maybe to sell it. I don't know.
Ясно. So you're just trying to get back what Jalid already stole. We lost our heads. We just couldn't let an opportunity like this pass us by. Commander, if you'll just continue gathering data for me, imagine what we might learn. And you'll stand to make a bit of a profit yourself, remember? Хорошо. I suppose a little scanning here and there won't hurt anyone. Very good. Maybe if you wouldn't mind speaking with Jalid. The data you're gathering for me is useless if Jalid won't help me analyze it. Конечно. I'll go have a chat with him right now. Thank you. And happy scanning, Commander. Ну, мне реально интересно посканировать. Что это выльется? Во что это выльется? Владимир Макеев зарегистрировался на твиче, представляете? И написал сообщение в чат. Клиника. Аж в 18-м году зарегистрировался. Теперь отследите, на кого он подписан. Don't kid yourself. It's even bigger than it looks. How would you know? I got a tour. One of 500 to see the ascension from the inside out. Свидание. Really? Took almost 6 hours and we only saw 1/10 of the ship. I even got to meet the commander. Matriarch Ladanya? You met her? Well, she addressed everyone on the tour, but I got pretty close to her. Huh, just look at that ship. You'd have to be stupid to mess with that. Very true. She's got almost as much firepower as the rest of the Asari fleet combined. Hopefully she'll never need to use it. Владимир Макеев предлагает за ним последить? Блин, нету стримов. Видео не найдено. Обманул. Word on the street is that you've been busy. Congratulations on taking down Fist. I was sure he was a big player in anything going on here. Did you find anything in his office that could help me? Я нашел диски. These OSDs might have the information you're looking for. You've got Fist files? This could be even bigger than I'd hoped. Here, Commander, for your trouble. Я могу еще кое-что предложить. Что это значит? What would my future cooperation be worth? Say, an interview when my investigation is over? Подкат? Exclusive? You talk to me before you talk to anyone else? That would be worth quite a bit, and I'd be very happy to compensate you accordingly. Here you are. Now, if you'll excuse me, I should go see what's on these discs. Приватное интервью? Кажется, я видел, как видео такое одно начиналось, да? Так, к Шаире. Ой, куда я спустился? Терминал выхода в экстранет. Хранитель. Зерлэнг. Hey, I know you. You're Shepard, right?
I was on Mindwar during the Blitz. Saw you on the vids when you got your medal. You saved the whole colony. Looks like you have a fan. I'm sorry, I just never thought I'd meet someone like you in person. My name's Lang, Officer Eddie Lang, Citadel Security. It's an honor to meet you, Commander. What are you doing down here in the wards? Anything I can help you with? Он побочную инфу дает, да? How do you like working here on the Citadel? This place is amazing. I've been here almost a year and I still haven't seen a tenth of it. The Presidium's just so beautiful. Good place to go and relax. But I really like it here down in the wards. There's always something going on somewhere. Like that new club they just opened a few months ago, Flux. Wicked scene in there, Commander. You should check it out when you have some time. Do you know a CSEC officer named Harkin? I shouldn't really say too much. He's been on the force a lot Предыдущее longer задание than me. мне But I've heard помогает, things, you типа. know? Drinking on the job, taking bribes, that kind of thing. Rumors mostly, but they suspended him, so some of it must be true. I have to go. Right. You're probably real busy. Well, see you around, Commander. Кусака все частью купил. Кусака стримы купил, а не игры, все части. Хотя это он тоже сделал, да? Не, Кусака прошел, сколько у него там Legendary Edition в Стиме. Сейчас скажу, сколько. У него там на 90% ачивки в игре. Ачивки 115 из 127. И в игре больше 100 часов. Куда я? Посольство? Посольство это куда? Рынки? Он мне свой аккаунт дал, у меня нету Legendary Edition. Президиум, и обратно сюда приехал. Посольство. Но этому мужику так и не помог. Чего это взломать не могу? Strange greeting, human. This is really not a good time. I know who revealed your secret. It was a Turian named Septimus. Unbelieving, I know this Septimus, and he could not learn my secrets. The only way he could learn them is from the Asari consort. Here, there should be proof enough for you. Confused. This is difficult to fathom. If the Turian could learn this on his own, dismayed, anyone can discover my secret. Ради такой крепкой дружбы он должен помочь себе комментировать на диване. Да Кусака свой канал открывать будет, сказал Падисон. Диван его не зовет, я не зову. Я бы не стал беспокоиться. Septimus is a powerful man, and it wasn't easy for him to find. Relieved. I suppose you are correct, human. Thank you for this information. Startled realization. I must speak with the consort. She will be most displeased with my actions. Anxious request. Please, human, if you will excuse me, I must go now. До свидания. Farewell, human. Thankful. That was a great thing you did, Commander. Approving.
You see, then not all humans are as you say. I'm sure the Earth Clan stands to profit from this in some way. Apologetic. А чё, блин, еще двери эти самому открывать постоянно? Не поставили датчик движения. Где сверхновая вообще? Поскер, поговорите с дипломатом. Или в покое спутницы. Там ехать чуть-чуть совсем. Тут уже записываться не надо, сам пробежал. Ну что, будет что-то? I recently received a lovely note from Septimus. Thank you for speaking with him. Even the Alcor diplomat has withdrawn his campaign against me. Рад вам помочь. It was my honor to aid you. You are too kind, Commander, but I would not expect you to help me out of the kindness of your heart. I also have one more thing to give you, if you are interested. Заинтересует. I'd be honored. I offer a gift of words, an affirmation of who you are and who you will become. Блин, она мне просто историю расскажет. I see the sadness behind your eyes. It tells a story that makes me want to weep. Pain and loss, but it drives you, makes you strong. It is that strength that people are drawn to. It is why you lead and others follow without question. You will need that leadership in the battles to come. This may be who you are, but it is not who you will become. It only forms the basis for your future greatness. Remember these words when doubt descends, Commander. Спасибо. You have quite a gift, Chaira. Thank you. Not everyone appreciates it as you do. Never underestimate the power of words. Here, Commander. In light of your efforts with the Alcor ambassador, I would like you to have this small trinket. Безделушку? What is it? A small mystery. I have never learned its use or purpose, but I sense it is time for me to pass it on. And now I must ask you to leave. I have done everything I can for you. Ну, понятно. Даже историю толком не рассказала. Просто пару слов подбодрила меня и все. Ну ладно, хоть она подбодрила, да? То все одна обещает там в дискордике меня помурчать. И до сих пор и не помурчала. Что она мне дала вообще тут? Улучшалку какую-то? Я не успел посмотреть, что там высветилось. Кто увидел? Квестовый айтем? Ладно. Я быстро качаюсь. В обаяние все. Не устрашение единицу просто так дали, да? В обучение спектров, наверное, пойти. Здесь снайперку, братишка. Довольны?
Отправьте деда по сюжетке, он закопается в побочках. Побочки это ж топ. По послу надо сходить. Ой, с этим говорил. Good day, Commander. The human ambassador is up the stairs, first room on the right. Мы знакомы? You know who I am? Yes, I receive reports on all newly arrived dignitaries and notable people. What's your name? What do you do here? My name is Safiria. I'm the administrative assistant for the embassies. Вы очень заняты. You seem to be distracted. The embassies are the hub of all Citadel politics. When you represent trillions of citizens, it tends to get a little busy. What is this place? This is the Presidium. More specifically, you are at... If you have more questions, please access Savina. I should be going now. Have a pleasant day. Опыт все равно дали за то, что я с ней поговорил. My goodness, you're Commander Shepard. Your activities made for quite a briefing in the diplomatic corps. Is there something I can do to assist you? Я здесь из-за Самиша. Yes. A man named Samesh Bhatia is having some trouble claiming his wife's body. Ah, Mr. Bhatia. A good man in an understandably frustrating position. I wish I could help him. Serviceman Nirali Bhatia died on Eden Prime, as Mr. Bhatia no doubt told you. Her wounds are inconsistent with any type of weapon damage we've seen before. That is why her body is being held. Ее тело изуродовано? I don't care how badly the Geth mangled the body. It's the husband's right to claim her. We are not holding Nirali Bhatia's body out of discretion. We are, frankly, holding the body for research. The tests we're conducting may lead to better defenses against Geth attacks. Respectfully, Serviceman Bhatia may save more lives in death than she did in life. Блин, ну, имеет смысл. Типа моральные какие-то эти склоки. Сроки исследований. How long do you think the research is going to take? This is a long-term study. I wouldn't expect the bodies to be released for a year or longer. Да еще какой-нибудь труп найдете. Дайте ему жену, может он хочет, пока она тепленькая там, да, попрощаться, так сказать. When will this research result in actual new technology? If we're lucky, we'll actually realize usable technology from this study in a few years. Меня этот голубой вариант манит, надо его нажимать. I understand what you're trying to do, but holding the body is wrong. Commander, you of all people should understand how far we must go to protect humanity. Я понимаю, но вы не правы. Not if we lose our humanity in the process. I'm out there fighting to stop crap like this. All right, Commander. You win. It was hard enough refusing Mr. Bhatia. I'm not going to risk an incident by refusing you. Tell Samesh that the body is being shipped back to Earth. I'll go now to see to it myself. Когда будешь романсить Таля? Я не Таля романшу, а Лизу. Так, а этот нам что-нибудь расскажет? So they finally did it. I knew one of your kind would make Spectre one day. I only hope you're better than the one they're sending you after. Лиза теперь тоже непись в игре. Но она сказала, будет танцевать, как в том клубе. Наверное, опять я все себе напредставлял в голове, это все выдумки. Стараюсь изо всех сил. I'll do everything I can to stop Saren. That's what worries me. Was there something you wanted? Ничего нового не скажет. Goodbye, Commander.
Сколько мне дадут вообще, типа, очки героя? I reminded Mr. Bosker what we're fighting for. Your wife is coming home. Thank you. I will return home and begin my preparations. It does not bring me happiness, but it may bring me peace. Goodbye, Commander. Просто опыт дали. Я во второй части только появляюсь. Ага. Блин, где этот бар? Другой. Ну ты лак или какой там, как он называется? Тот, в котором я 2 квеста делал, а другой. Где Казиныч. Сверхновая. На уровне с клиникой. Вот сверхновый. Где огромная вывеска? Это? Хранитель будет интересно. Be careful who you say that around. What? Everyone knows Fist isn't with the local criminals. Maybe, but I wouldn't go shouting it from the mountain. Ист уже умер, а я все равно обсуждаю. Unless you want to end up on his hit list. Yes, I heard he actually buried some corpses under the stage at Cora's Den. I wouldn't put it past him. Yes, and it might explain the stench in that place. Нету какой-то команды Slash Dance. Танцевать, расслабиться. Hey, good to see another human in here. It's out of my hands, Rita. I'd bring her back in a second, but she doesn't want to come. I know. I'll see if I can talk some sense into her next time I see her. Be careful. You know how stubborn your sister can be. The more you push and prod, the more she'll run away. Yeah, you're probably right. Thanks, Doran. Sorry, I'm kind of busy right now. So, what can I do for you? По-моему, половина женщин, людей одни и те же модельки. По этой платье и цвет волос поменялось, и все. Как будто. Проблемы? What were you discussing with the Volus? Who, Doran? Oh, I was just asking him about my sister. See, she worked for Doran before she left to... sorry, I don't want to bore you with my problems. Расскажите. Get to the point. Well, okay. My sister Jenna left here to go work at Cora's Den. The problem is, she's working as an informant for CSEC. You know, eavesdropping on the people there. If they find out what she's doing, they'll kill her. Это и правда опасно. I assume CSEC is protecting her? They can't watch her all the time. I don't know. Sometimes I think she stays there just to spite me. Вы поговорили с СБЦ? Do you know who her contact at CSEC is? No. It's all very secret.
Last time I asked an officer, he told me to stay out of it, for Jenna's safety. Я поговорю с ним. Maybe I could help her understand just how dangerous Cora's den is. Would you? That'd be great. Just don't tell her I sent you. Well, I should get back to work before I get in trouble. Thanks. Welcome to Flux. Name's Doran. Fox? What can I do for you? Is this a casino? Among other things, yes. We've got some quasar stations, if you're interested. What can you tell me about the sisters working for you? Well, Jenna left to work at Cora's den. Now her sister Rita is all worried she might be in some kind of trouble. Not much chance Jenna will change her mind, though. She's a stubborn one. If she wanted to come back, I'd take her in a second. The customers loved her. I should be going. Enjoy your time here at Flux. Где само казино? Есть во что тут поиграть? На втором этаже? I'm waiting for someone else. Опачки. Игровые автоматы? Квазар. Для игры необходима ставка 20 кредитов. Постарайтесь набраться 20 очков, но не больше. Типа 21. Так, я могу остановиться в любой момент, или сколько раз мне крутануть надо? Пять круток или сколько было? Минус 20. Общая сумма выигрыша. Сейчас вот 30-ка. Мне только плюс 10. 20 поставить, и мне надо выбить ближайшее к 20-ке число. Это шанс довольно маленький. Базар, высокие ставки. Someone rigged this machine to funnel credits their way. I'll run a trace. Подкрученный автомат? Иди разбирайся. Тут большие ставки, да? Ставка 200. Мне, чтобы отбить, надо выбить минимум 17. Это вообще какое-то кидалово полное. Как говорится, жми сейвло, да, и обусь себе бабло. Или есть. Или есть эта штука, типа анти-абуз система. Формула Мотлина для круток. Типа, когда разрабатывали игру, обращались к Мотлину, чтобы он организовал казиныч в Mass Effect. А куда я хотел ехать? В логово? Побазарить? Какое еще задание там интересное было? С Джалидом поговорить и все, в принципе. Странный сигнал. Сигнал идет в коридор, ведущий в жилые сектора. Это... Квест дался из казино, что ли?
Hi, I'll be with you in just a sec. Он постоянно так отвечает. Я ненадолго. I need to talk to you about your work with CSEC. I don't know what you're talking about. Now, if you don't mind, I need to get back to my customers. Я пытаюсь помочь. This isn't a game, Jenna. These people are dangerous. Now you sound like my sister. Why is everyone so concerned about me? I can take care of myself. I need to go. I'm not a stripper. I don't get paid to stand around and look pretty. She puts on a brave face. I'm busy. Вернитесь к Рите. А, блин, бегать туда-сюда. Челик. If you've got questions about Jenna, meet me at CSEC Academy. What did you just say? Push off. I never did nothing to you. Damn newcomers. Think they can run the place. That was odd. What was he trying to tell us? I guess we'd better go find out. Выдают и выдают квестики, да? Короче, Джалиду. Странный сигнал в жилых секторах. Вот на странный сигнал хочу сходить. А тут экспресс есть? А где тут будет ВЦ? Опять подсветилось. Че, серьезно? Низкий уровень навыка, я там замаксил почти. Куда выше-то? Или мне саботаж в 3 надо вкачать? Hello again. Did you have any luck finding Shorbin? Да. I found out you've been lying to me, Jalid. Lying? Why would I lie to you? You forgot to mention the data about the Keeper. He told you? I didn't mean for any of this to happen. I was afraid Shorbin would kill me to get the data, so well, I was hoping you'd take care of him. Все в порядке. I'm scanning the Keepers for Shorbin, but you two need to stop fighting. You're helping us? But, well, if you say so. Well, if Shorbin can forgive and forget, then so can I. I appreciate the help, Commander. I better go get that data analyzed. Да ладно, я думаю, меня пошлет еще раз к Шорбану сказать, что о, ты это, передай ему, что мы помирились. No offense, Commander, but what the hell were you thinking? Полегче. Watch your tone, Chelik. You could have blown Jenna's cover. We were just getting information, Chelik. I gathered that. It might seem cold letting her take all the risk, but we're keeping a close eye on her. Я видел. But you're still using her. This job isn't easy and it's usually unpleasant. I'll take help anywhere I can find it. But since you're so concerned with her safety, maybe there's a way we can help each other. Always thinking ahead, Detective? It's part of the job. Now are you gonna help me or not?
Она вам не нужна. You're a smart guy, Jellic. Figure out another way. I do have several contingencies. She's just my option A. I'll cut her loose, even get her out of Cora's den, no strings attached. But that still leaves my case unsolved. I could still use your help. Конечно. I'll help you, but I need some details. I'm trying to track down an illegal arms producer. I just need some of their product. Thanks to Jenna's intel, I've learned there's a seller here on the Citadel. Meet our man named Jax. Pick up the mods and bring them back here. That'll give me everything I need. Они незаконные? Why are you so concerned about these mods? We have access to some of the most sophisticated weaponry there is. It's what gives us our edge. What do you suppose happens when we lose that edge? These give criminals an advantage we can't afford to let them keep. Where can I find this, Jax? Jax is down in the lower level of the markets. I'll send word through our channels that you're the buyer. Good luck, Commander. Герой +2. Мне дали за то, что я спас, да? +2 очка. Две полоски. Где странный сигнал? Жилые сектора. Не просто вот в жилые сектора подняться. Клиника, рынки. Для сигнала нужна хорошая электроника. Есть хорошая электроника. Переулок. О, кстати, может, переулок как раз. Коридор, ведущий в жилые сектора. Противопожарная система. Это... А вон она подсвечена, да? Это Якс. Замес сейчас будет какой-то. Hold it. That's close enough, Army. You got my payment? Да. Do you have the X mods? Show them the merchandise. Looks good. Damn straight it is. These mods are the best on the market. Now hand over my credits. Конечно. Here you go. Here you go. Enjoy it. Come on, boys. We're done here. Что, можно было их развалить, типа? Короче, право попробовать еще. Верхние жилые сектора. Уже не подсвечиваются эти задания. Мне хранителя сканировать, где он высветился. Вот я в переулке. Нифига, да?
Ну, это, наверное, последнее, что мне сейчас надо. Это бегать еще полчаса, искать где-то задания. По факту я его случайно нашел вообще. Тогда едем к челику. Пойдем по основному. О, еще один. А есть прогресс вообще? 15 из 20. Да ладно, не надо тут спойлерить. Если высветится где-то, то найду, не найду, так не найду. А я за свои кредиты купил, он мне просто передал. Commander, I hear you have something for me. Следите за мной. Here's your shipment, Jellic. Excellent. This is everything I need. Maybe more than I need. Here, Commander, take this. I won't need it, and you've earned some payment for your work. I appreciate your help. It shows a lot of integrity. You didn't need to do anything after I let Jenna go. Now I need to get these mods into evidence. Thanks again, Shepard. Уровень дали. Герой плюс 8. Вау. За другие плюс 2 давало. Какую-то еще единичку дали, но я не понял, что. Какой-то навык просто повысился, может. Не знаю. Так, а вот на посадку куда? Побочный шлюз. Do you ever regret leaving Citadel security to pursue Saren, Garrus? Fighting a rogue specter with countless lives at stake and no regulations to get in the way? I'd say that beats C-Sec. I'm pleased that the imminent destruction of all organic life has improved your career opportunities. Здорово, парни. I've got big news for you, Shepard. Captain Anderson is stepping down as Спасибо commanding большое. officer of the Normandy. The ship is yours now. She's quick and quiet, and you know the crew. Perfect ship for a Spectre. Treat her well, Commander. Вас вынудили уйти в отставку? This isn't right. The Normandy belongs to you. You needed your own ship. A Spectre can't answer to anyone but the Council. And it's time for me to step down. Тут что-то еще. Come clean with me, Captain. You owe me that much. I was in your shoes 20 years ago, Shepard. They were considering me for the Spectres. Что случилось? What happened? I failed. I couldn't make the cut. It's not something I'm proud of. Ask me later and I'll tell you the whole story. For now, all you need to know is, I was sent on a mission with Saren, and he made sure the Council rejected me. I had my shot. It came and went. Now you have a chance to make up for my mistakes. Кажется что-нибудь о Сарене? What kind of leads do we have? Saren's gone. Don't even try to find him. But we know what he's after. The conduit. He's got his Geth scouring the Traverse looking for clues.
We had reports of Geth in the Pharaoh system shortly before our colony there dropped out of contact, and there have been sightings around Noveria. Find out what Saren was after on Pharos and Noveria. Maybe you can figure out where the conduit is before he does. Что насчет пожинателей? The Reapers are the real threat. I'm with the Council on this one, Shepard. I'm not sure they even exist. But if they do exist, the conduit's the key to bringing them back. Stop Saren from getting the conduit, and we stop the Reapers from returning. Занимаюсь. I'll stop him. We have one more lead. Matriarch Benezia, the other voice in that recording. She has a daughter, a scientist who specializes in the Protheans. We don't know if she's involved, but it might be a good idea to try and find her. See what she knows. Her name's Liara, Dr. Liara Tassoni. We have reports she was exploring an archaeological dig on one of the uncharted worlds in the Artemis Tau cluster. Я хочу с кем-нибудь постреляться. Я начну на Верии. Maybe I can get to Noveria before the Geth. It's your decision, Commander. You're a Spectre now. You don't answer to us. But your actions still reflect on humanity as a whole. You make a mess and I get stuck cleaning it up. Это ваша работа. I'll take care of Saren. You take care of the political fallout. Not exactly the answer I was looking for, Shepard. Remember, you were a human long before you were a Spectre. I have a meeting to get to. Captain Anderson can answer any questions you might have. Да ё-моё, опять отступника дали. Yes, Commander? Вы работали со спектрами. I want to know the truth about you and Saren. I want to know about the mission you were on together all those years ago. We had intel on a rogue scientist being funded by Batarian interests. He was trying to set up a facility to develop illegal AI technology out in the Verge. Alliance intel had done all the work, but the Council wanted a Spectre involved. We compromised. I was assigned to help Saren in his investigation. We tracked the scientist to a refining facility on Kamala. He was hidden away somewhere inside, protected by an army of Batarian mercenaries. The plan was simple. Sneak into the plant, capture the scientist, sneak back out. Quick, quiet, and a minimum of bloodshed. Что пошло не так? I'm guessing things didn't go as planned. Saren and I split up to cover more ground. Then about halfway through the mission, there was a massive explosion in the refinery core. Officially, it was ruled an accident, but I think Saren detonated it on purpose to draw off the enemy guards. Кто-нибудь пострадал? How many casualties? The explosion tore the refinery to shreds. The whole place was on fire. Black chemical clouds poured out into the atmosphere. Nobody inside survived. There was a camp for the workers and their families nearby. Between the fires and the toxic fumes, the final death count was over 500. Mostly civilians. Saren didn't care. The target was eliminated, mission accomplished. And I ended up taking the blame. That ended all talk of me joining the Spectres. Нижний всегда отступник, верхний герой. Да блин, тут такие ответы, как будто они ни на что не повлияют, они влияют по итогу. Просто немножко дерзко ответил, все, да, иди ты. Теперь плюс 2 в отступнике. Вас во всем обвинили? Saren caused the explosion. How'd he pin it on you? In his report, Saren accused me of blowing his cover. He said it was my fault the guards were ready for us. He claimed that's why it turned into a massacre. Saren's report was all the proof the Council needed to kill my chances of becoming a Spectre. Это несправедливо. Это была не ваша Don't blame вина. yourself, Captain. I don't. I blame Saren. I think he wanted things to go bad. He was looking for an excuse to blow that refinery. Maybe he just likes the violence. Maybe he was just trying to make me look bad to keep humans out of the Spectres. If so, he pulled it off. Why'd you let him get away with it? Who do you think the Council was going to listen to? Me? Or their best agent? I had a bad feeling about him right from the start. I should have been more careful. Maybe I could have stopped things before they got out of hand. Don't blame yourself, Captain. I don't. Maybe he just likes the violence. Maybe he was just trying to Такие make me же, look bad такие же to keep ответы. humans out of the Spectres. If so, he pulled The only thing I care about is stopping Saren. You're right, Commander. It's no good living in the past. С вами все в порядке? How are you holding up? Honestly,
This isn't how I pictured my career coming to an end. Pushing papers really isn't my thing. But you're the one who can stop Saren. I believe in you, Shepard. If that means I have to step aside, so be it. Ну хватит мне вот это все, у вас с Сараном есть прошлое. Я уже все понял. What can you tell me about Noveria? Noveria's trouble. Always has been. The whole planet's basically a center for corporations to conduct illegal research. Watch your back there, Shepard. Spectres are about the only form of Citadel authority Noveria respects. But they aren't popular. I should go. Все, хватит разговоров, буду драться. Stand by, shore party. Decontamination in progress. I heard what happened to Captain Anderson. Survives 100 battles and then gets taken down by backroom politics. Just watch your back, Commander. Things go bad on this mission, you're next on their chopping block. Мне это не нравится. Captain Anderson should be the one in charge. It's like I'm stealing the ship from him. Yeah, the captain got screwed. But it's not like you could have stopped it. Nobody's blaming you. Everyone on this ship's behind you, Commander. 100%. Intercom's open. If you got anything you want to say to the crew, now's the time. Теперь все будем делать по-моему. Типа властью упиваюсь, да? Я скажу кратко. Crew, this is Commander Shepard. We have our orders. Find Saren before he finds the conduit. Ой, время для эпичной речи, да? Человечество справится само. Это этот реально вот вариант отступников, да? Мы не можем проиграть. This is the most important mission any of us have ever been on. The fate of an entire galaxy is at stake. We will stop Saren, no matter what the cost. Well said, Commander. Captain will be proud. Будет гордиться, когда мы справимся. Нет, я так угораю с этих третьих вариантов. Забудьте об Андерсоне, теперь я, да, буду батя здесь. Fancy speeches won't stop Saren from finding the conduit. If we really want to make the captain proud, we better get this bird in the air. Yes, sir. Так. Что, со спутниками пообщаться, сходить? Где они стоят? Подошел, так смотрит в глаза, ждет ответа. Тактическая оценка. What's your opinion on the last mission? I don't see how we could have done things any better. At least not without getting to Eden Prime sooner. And we were on the scene faster than any other Alliance ship could have been. We'll talk another time, Lieutenant. Не, я не хочу личного общения. Личного общения только с женщинами. Где женщины? Шкафчик капитана, ну-ка. Забрать. Yes, Commander? Is there something you need? I should go. Goodbye, Commander. Можно было речью полутать еще очки. Ну ладно. И нет, так и нет. Было самые очевидные варианты, наверное, выбирать, да? Куда я поехал? Просто чтобы по лестнице не идти. Вот тут машина есть какая-то. Hey, Commander. Looking for some extra supplies before you head out? What have you got? Whatever you want.
Well, as long as you don't mind paying for it. Why should I pay you? My stuff doesn't come from the Alliance. Hell, the licenses alone have set me back more than I'd like. А какие-то лицензии покупал, да? No goods. Without the Let's see what you've got. You bet, Commander. Сколько денег надо накопить, чтобы вот все эти вещи купить? Столько пока не падает. Эшли. Ну что вам Гарус расскажет. Вы знали? Have you worked with a Spectre before? Well, no, but I know what they're like. Spectres make their own rules. You're free to handle things your way. At C-Sec, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. Все не так плохо. For the most part, the rules are there for a reason. Maybe. But sometimes it feels like the rules are only there to stop me from doing my work. If I'm trying to take down a suspect, it shouldn't matter how I do it, as long as I do it. Спокойной ночи, Кусака. C-Sec wants it done their way. Protocol and procedure come first. That's why I left. Говори со всеми. Даже с Эшли? Вот в чем была причина. So you just quit because you didn't like the way they do things? There's more to it than that. It didn't start out bad, but as I rose in ranks, I got saddled with more and more red tape. C-Sec's handling of Saren was typical. I just couldn't take it anymore. I hate leaving. Вы справитесь. It's not the end of the world. You'll have tougher decisions soon enough. Yeah, I suppose you're right. Either way, I plan to make the most of this. And without C-Sec headquarters looking over my shoulder, well, maybe I can get the job done my way for a change. Just do a good job and don't get in my way. We'll get along fine. Don't worry, Commander. I'll keep clear. Просто опыт дают, да? А, мне сейчас, наверное, за этой машиной поездить дадут. Commander? What's your opinion on the last mission? No offense, I appreciate the rescue. I just wish... We came as soon as we got the distress call, even with the fastest ship. You did the best. И опять эту миссию обсуждают. Ну что же с ней общался по этому поводу? Dismissed, Chief. Sir. Что же с ней общался? Nice ship you got, Shepard. What can I do for you? Гарус это животное или гуманоид? По-моему, нету прям животных. Хотя вот это типа улитка была, там, да, насекомые были. What's your story, Rex? There's no story. Go ask the Quarian if you want stories. Хотя бы короткую историю. You Krogan lived for centuries. Don't tell me you haven't had a few interesting adventures. Well, there was this one time the Turians almost wiped out our entire race. That was fun. Да. They tried the same with us, but we fought them off. It's not the same. Конечно, нет. Seems similar enough to me. So your people were infected with a genetic mutation? An infection that makes only a few in 1,000 children survive birth? And I suppose it's destroying your entire species? Я понимаю, о чем вы. I suppose it isn't all the same. I don't expect you to understand, but don't compare humanity's fate with the Krogan. Больная мозоль? I was just making conversation. I wasn't trying to upset you. Your ignorance doesn't upset me, Shepard. As for the Krogan, I gave up on them long ago. The genophage infected us, but it's not what's killing us. What can you tell me about the genophage? Ask the Solarians if you want details. They made it. All I know, it makes breeding nearly impossible. Thousands die in stillbirth, and most
never get that far. Женщину Крогана показывают в игре или нет? Every Krogan is infected. Everyone. And no one's rushing to find a cure. Why don't the Krogan try to find a cure? When was the last time you saw a Krogan scientist? You ask a Krogan, would he rather find a cure for the genophage or fight for credits? He'll choose fighting every time. It's just who we are, Shepard. I can't change that. Nobody can. Are your people really dying? We're sure not getting any stronger. We're too spread out. None of us are interested in staying in our own system. Lots of species have left their homes and prospered. But they go to colonize new worlds. We're not settlers. We're warriors. We want to fight. So we leave. Hire ourselves out. And most of us never go back. So long, Rex. Возможно, вот это его персональный квест будет, да? Найти лекарство от вымирания. Эшли ныть нам будет. Ой, здесь что-то есть. Commander? Do you have a few minutes to talk one-on-one? I'm sorry, Commander. I wouldn't mind talking more later, though. Dismissed, Chief. Sir. Пришел поговорить и вольно. Сразу же ей сказал, nice. Так, Тали, Инженер Адамс. Hey, Commander, you know that Quarian, Tali? She's been spending all her time down here asking me about our engines. Странно, что Рекс даже не беспокоится о генофаге. Так он же сказал, что о другом беспокоится, что никто другой не беспокоится. Уже типа смирился, так сказать. Я от нее избавлюсь. Нет. Она вам мешает? I'll tell her to leave you alone. What? No, she's amazing. I wish my guys were half as smart as she is. Give her a month on board and she'll know more about our engines than I do. She's got a real knack for technology, that one. I can see why you wanted her to come along. Она полезна. I figured she'd be a real asset to the team. You got an eye for talent, Commander, but I'm guessing that's not why you came down here. Я у него уже вопросы задавал. Your ship's amazing, Shepard. I've never seen a drive core like this before. I can't believe you were able to fit it into a ship this small. I'm starting to understand why you humans have been so successful. I had no idea Alliance vessels were so advanced. Это особый корабль. The Normandy's a prototype. Cutting-edge technology. A month ago, I was patching a makeshift fuel line into a converted tug ship in the flotilla. Now, I'm sitting on board one of the most advanced vessels in Citadel space. I have to thank you again for bringing me along. Traveling on a vessel like this is a dream come true for me. Любишь корабли? I had no idea you found ship technology so interesting. It comes with being a Quarian. The migrant fleet is the key to the survival of my people. Ships are our most valuable resource. But we don't have anything like this. We make do with cast-offs and second-hand equipment. We just try to keep them running for as long as we can. Some of the fleet's larger vessels date all the way back to our original flight from the Geth. Это было 300 лет назад. I can't believe your fleet's still using ships that are 3 centuries old. They're constantly being repaired, modified, and refitted. They aren't pretty, but they work. Mostly. We've tried to make ourselves as independent as possible on the flotilla. Grow our own food, mine, and process our own fuel. But some things we just can't make on our own. A patch to maintain the hull integrity requires raw materials we just don't have. That's why our pilgrimages are so important. I want to know more about the pilgrimage. When my people reach maturity, we leave our birth ships and seek acceptance with a new crew. It's necessary to maintain genetic diversity among the fleet.
But no ship wants to accept someone who will be a burden on them. So, to prove our worth, we embark on a pilgrimage. We set out alone, leaving the flotilla and our families behind us. We only return once we have found something of value we can bring back. This is presented as a gift to the captain of the respective ship we wish to join. If the gift is accepted, we are welcomed into the crew. Для нее, наверное, подарочек будет квест найти какой-нибудь. Хотя, наверное, сама, когда найдет, просто свалит. Can a captain choose to reject the gift? That doesn't happen often. Most captains are eager to increase the size of their crew. It increases their own standing in our society. Even when the gift is not particularly valuable, the captain usually accepts it out of a sense of tradition. However, there is a stigma to presenting a substandard gift. It's not the best way to make a good impression on a new community. Most pilgrims don't return until they find something worthwhile. Зрители задушнили. Я б на русской играл. Так, дело опасное, похоже. I can't believe they just send you off alone. It's not like they just cast us out. Before we leave, we are given lessons in how to survive outside the flotilla, and given gifts to help us on our journey. We also receive implants to fight off sickness and disease. Generations of living in an isolated and highly controlled environment have left our immune systems weaker than most. By the time we leave the fleet, we are well equipped for the pilgrimage. This is a rite of passage for all Quarians. If it were dangerous, our numbers would suffer. Virtually every pilgrimage ends with a triumphant return and the ritual presentation of the gift to one of the fleet's captains. I want to talk about something else. Like what? See you later. Пока потрахаться нельзя, я предложить, да? Рановато. Так, а на капитанский мостик надо идти или куда, чтобы полететь? Как легко тебя задушить, конечно. Ну так, типа, я на каком? На первом часу включил английскую озвучку, и вы бы там писали с Кусакой каждые 15 минут, блин, какое говно, а не озвучка. Это весь стрим это читать? If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on our ship, though. Не на нашей стороне. We're all on the same team here, Presley. With all due respect, sir, that's what they said about Nihilus. Look how that turned out. Carry on, Presley. Yes, sir. Герой +2. Просто так. Поехали. Куда жать-то? Общая длина станции в разложенном состоянии 45 километров. Население 13 миллионов. Это чувствительность мышки огромная. Где эта планета? Ничего выбрать нельзя. Escape. Еще раз. Тут можно еще по фану просто в какую-то рандомную планету залететь.
Отвага. Тали хорошенькая, а с Эшли безопаснее. Если тебе нравится, да, там домашний уют, простота, да, то да. А если приключения, то, наверное, как раз таки другой вариант. Блин, вот... наверное, в игру эту можно бесконечно играть, если все эти планеты посещать, да? Да Залиара иди сначала. Нет, поняла? Я уже лешу на эту, на Наверию. Approach control, this is the SSV Normandy, requesting a vector and a berth. Normandy, your arrival was not scheduled. Our defense grid is armed and tracking you. State your business. Citadel business. We got a Council Spectre aboard. Landing access granted, Normandy. Be advised, we will be confirming identification on arrival. If confirmation cannot be established, your vessel will be impounded. What a fun bunch. I think I'll take my next leave here. Корабль забрать хотят у меня. Вы придумали. А где выход? На лифт? У Джокера? Вот это логично, конечно. Где моя каюта капитана? Нету такой. Доложите состояние корабля. How's the Normandy performing? Is she everything they said she'd be? She's the best ship in the fleet. If you've got a pilot who knows how to handle her. Balance isn't what you'd expect. Takes a while to get used to that oversized drive core we got stuffed in the back, and her power can sneak up on you if you're not careful. The Normandy's probably too much ship for your average Alliance pilot, Commander. Lucky for you, I'm anything but average. I like to know my crew. Mind if I ask you a few questions? I can see where this is going. You did a background check on me, didn't you? Well, I'll tell you the same thing I told the captain. You want me as your pilot. I'm not good. I'm not even great. I'm the best damn helmsman in the Alliance fleet. Top of my class in flight school, I earned that. All those commendations in my file, I earned every single one. Those weren't given to me as charity for my disease. Ну, по-моему, ноги отняла или что там, да, или парализован частично. I'm sorry, Joker. I didn't even know you were sick. You mean you didn't know? Oh, crap. Okay, I've got Vrolik syndrome, brittle bone disease. The bones in my legs never develop properly. They're basically hollow, too much force and they'll shatter. Even with crutches and my leg braces, it's hard to get around. One wrong step and crack! It's very dramatic. But I've learned to manage my condition, Commander. Put the Normandy in my hands and I'll make her dance for you. Just don't ask me to get up and dance unless, you like the sound of snapping shin bones. Как вы получили свое прозвище? Why does everyone call you Joker? It's a lot shorter than saying Alliance Flight Lieutenant Jeff Moreau. Plus, I love to make little children laugh. I was just thinking how much you remind me of Santa Claus. Look, I didn't pick the name. One of the instructors in flight school used to bug me about never smiling. She started calling me Joker.
and it's stuck. Вы были несчастны? Why didn't you ever smile? Hey, I worked my ass off in flight school, Commander. The world's not gonna hand you anything if you go around grinning like an idiot. By the end of the year, I was the best pilot in the academy, even better than the instructors, and everybody knew it. They'd all got their asses kicked by the sickly kid with the creaky little legs. One guess who was smiling at graduation? I have to go. Alright, see ya. Хрупкие кости, да. Да не генофаг. Как-то я думаю, у него могут быть дети, спокойно вообще. Найдете какую-нибудь инопланетяночку, или пускай Эшли забирает, да? Надо найти какой-нибудь новый лук. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Logged. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Нужно его размотать. Сохранение есть? У нас тоже линейные локации в основном будут. Я гранаты не пополнил. Я еще знал где. That's far enough. Не могу вам помочь? Something wrong, officer? You better hope there isn't. This is an unscheduled arrival. I need your credentials. Я служу совету. Кто вы? You first. We're the law here. Show some respect. I'm Captain Maiko Matsuo, Ilanis Risk Control Services. Я служу совету. I'm a Spectre. My name is Shepard. Load of horse crap, man. We will need to confirm that. Also, I must advise you that firearms are not permitted on Novaria. Sergeant Sterling, secure their weapons. Citadel authority supersedes yours. Мы готовы сотрудничать. Stand down. Their house, their rules. I'll be behind you. That armor's in good condition? Captain Matsuo, stand down! We confirmed their identity. Spectres are authorized to carry weapons here, Captain. You may proceed, Spectre. I hope the rest of your visit will be less confrontational. Parasini-san will meet you upstairs. Behave yourself. Бери биотика и технаря в команду, так профит не играть. А если мне нравятся вот эти два спутника, что, не брать их? Get out of here. I'm sure Parasini-san will answer any questions you have. Weapons detectors, don't mind the alarms. I am Gianna Parasini, assistant to Administrator Ananias. We apologize for the incident in the docking bay. Мы торопимся. I have urgent business here. One of my duties is orientation of new arrivals. Do you have any questions? Почему здесь только охрана? Pretty heavy security for such a small port. The executive board does everything in its power to protect the privacy of our client corporations. Я здесь не из-за них. I'm not here to dig out any corporate secrets. That's gratifying to hear. Я слышал, здесь были геты. Has anyone unusual passed through here recently? Unusual? And a sorry matriarch passed through a few days ago. Lady Benezia. Saren's aide is here. Она улетела? Passed through? Where is she now? Benezia left for the Peak 15 research complex days ago. To the best of my knowledge, she's still there.
Как туда попасть? Could you tell me how to get there? You'll need to ask Administrator Analeus for clearance to leave this port. Where can I find the administrator? His office is on the main level, left at the top of the elevator. Understood. Can we go in now? Of course. If you need any help, you can ask me at the Administrator's office. Сундучки есть какие-нибудь? Нету? Welcome to Port Hanshan, the galaxy's most respected site for independent scientific research and development. For your own safety and to protect the privacy of others, you are required to obey any directions given by our security personnel. If you have questions or concerns, our friendly administrative staff is always available. Thank you, and enjoy your stay. The managers warned us about you. Побочных квестов не будут выдавать. This one offers greetings. You are the specter that visits Port Hanshan. Уже слышали? News travels fast here. Indeed, esteemed specter. Your arrival was not greeted with any joy by the companies here. Уже и во всем мире знают, что я спектр, да? This one has a burden that you could ease. If an arrangement could be made, it would compensate you. This one has procured a special item for a customer. The item is not permitted within the station, but you could bring it through customs. Иными словами, контрабанда. You want me to use my status to smuggle for you? That is not inaccurate. Содержимое. I won't carry anything if I don't know what it is. This one must be discreet. Rest assured, the contents pose no threat to anyone within this port. I want to know where this package is going. This one's customer prefers to remain anonymous. О, можно его уломать. Поставьте себя на мое место. I'd be stupid to do this without knowing I'm not equipping my own enemies. Your words are not unreasonable. The customer is the Krogan called Inamorda. That one is a bounty hunter of some repute, and quick to anger. You understand this one's urgency. That other grows restless from the delay. Сомнительное дело. I'm supposed to uphold the law, not break it. This one understands. The offer shall remain open. It truly needs the help. Взять это задание, не брать. И можно с этим разобраться будет. Быком, которому товар достается, и самому забрать, если что. Tell me about the job again. This one has procured a special item for a customer. You want me to use my... That is not inaccurate. I have no problem with that. This one humbly thanks the Spectre. Please do not mention this to Administrator and... Is there anything else this one might... Could I buy something now? Is there anything in particular the Spectre is looking for? Имеет смысл этих торговцев смотреть? Наверное, нет. Но я сомневаюсь, что за контрабанду, да, мне там плюс героя очки дадут. Или наоборот. I'm on duty, Spectre. I shouldn't be talking to you. Угораздило с одной цитадели на другую перелететь. Ой, ну давай напишешь мне гайд, по каким локациям летать. Да. How can I help you? I'd like to speak to Analyst. One moment, please. Mr. Analyst? Yes, what? Commander Shepard is asking to see you, sir. Right, fine, come in.
You will excuse me if I don't stand up. I have no time to entertain colonial rubes. Вы читали мое досье? I see you looked up my service record. Only a fool enters negotiation without knowledge of the other party's tendencies. This greeting is a courtesy. I will only cooperate as required by the executive board. Businesses come here to avoid the second guessing of galactic law. Жить без присмотра опасно. Are you telling me you have no safety protocols? Don't be ridiculous. Do you think a for-profit company would take no precautions against loss of life and material? Project leads have the final say here, not meddlesome politicians. О, можно сдать этого, да? Торговца. Do you do business with Saren? Agent Saren? One of your Spectre compatriots? He is a major investor in Binary Helix Corporation, which is one of Novaria's backers. Разрабатывает оружие? Is Binary Helix developing weapons for him? It's possible, given his interests. What our clients do in their labs is their business. I've heard an Asari matriarch is here. Venezia? She arrived a few days ago, accompanied by a personal escort and some cargo. She's up at Peak 15. What can you tell me about her cargo? Large, heavy, and sealed. It passed weapons screening. Beyond that, it is not our concern. Для чего она здесь? What brought her out here? If I knew, I wouldn't be at liberty to say. She came here as Agent Saren's executor. She is here on business for Binary Helix. There were issues at Peak 15 that required Saren's attention. Мне нужно ее увидеть. I'd like to see her, immediately. I'm afraid that you cannot. Peak 15 is a private facility in the Skadi Mountains. Regardless, there is a blizzard in the area. Shuttles are grounded and surface access has been cut off. Ну так мы поедем. Surface access, you say? Cut off, I said. The roads are not suitable for travel. Don't make an issue of this, Shepard. Forget him, Commander. If he won't help us, I'm sure someone else here will. Что такое личный эскорт? What did you mean by personal escort? The phrase is self-explanatory. Bodyguards attending to the safety of her person, mainly Asari commandos. Commandos? You didn't think that odd? They followed all our regulations. I had no reason to forbid Lady Benezia from taking them. Back to my other questions. Что, Every minute of my time пропуск не he даст? costs the company 12 credits. I will keep a running tally. I have no more questions Good. at this time. I received a dozen urgent messages while you dithered about. Находится у Аналейса и старших менеджеров. Мне еще и пускать не хотят, да? You've never worked in the corporate world, have you, Commander? You can't bludgeon through bureaucracy. Что вы предлагаете? All right. What would you do? Talk to Lorik Keen. You should be able to find him at the hotel bar. Can't say more. Not within earshot of Mr. Analaeus. You said I should talk to Lorik Keen? Mr. Analaeus isn't the only one with a pass to leave Hanshan. Keen spends his days at the hotel since his office was closed. I've taken up enough of your time. Not at all, Spectre. This is my job, after all. Где он сидит? В баре, да? Как мне до бару добраться? Лифт в отель. А потом ты что скажешь? В какую локацию лететь? Или тебе вот именно этот персонаж нужен? Там ты скажешь, лети в Эстонию, да? Он тебе нужен. Что, она здесь типа со своей матерью может встретиться и помочь или что? Excuse me, I need a moment of your time.
The male human at the hotel bar? He's a sales rep for Binary Helix. His name is Rafael Vargas. I need you to speak with him. Do you know who I am? Everyone here knows who you are, Dullstone. Только на входе не знали, кто я. My job. You are a known quantity, or so Vargas will think. He will assume you are here to investigate his company's dirty laundry. That will distract him from my real intentions. Может, сами это сделаете? He's right there. Why not talk to him yourself? I wish I could. I already bungled this myself. He realized I was not a real buyer. В чем суть дела? I don't know anything about Binary Helix. What would I talk to Vargas about? I represent the Aramali City Council on Thessia. Our town is known for its biotic amp crafters. What's your interest in Binary Helix? They do genetics work. Much of BH's work relates to biotics. There are rumors that the Novaria branch has flown in Asari biotics. Powerful ones. Commandos, to be specific. We want to assess any potential risk to Asari copyrights. You will present yourself as a buyer, on behalf of the Spectres or the Alliance. Discuss their military enhancement programs. Your real objective will be to distract him. I will give you a device that will crack into his personal wireless network. It will upload a variety of monitoring viruses. They will infiltrate Binary Helix when he logs onto their intranet. Какова будет награда? What's in it for me? Money, of course. I would be well paid for this. So would you. Целых 500? Вау. Interesting plan. I'm in. Excellent. Here is the cracking device. You will know it is done when it beeps. I have assembled a dossier on Vargas. If you would like, I could brief you on his behavior patterns. Да хватит разговаривать. Tell me what you know about Vargas. He is impatient with those who waste his time. I tried to get him distracted and off topic. He concluded I was not interested in his company's services. I noticed he has a tell. When a topic makes him nervous or uncomfortable, he has a tendency to rub the back of his neck. If you see that, press him on the subject. It may distract him enough to keep him talking. I'll go see him now. I hope to hear from you soon. А потом я с ним поговорю, не сейчас. Afternoon. Sit down, have a drink. What can I do for you? Are you Lorik Keen? I've heard you might be able to help me. You are the Spectre that just arrived, are you not? What can an old Turian like me possibly help you with? Мне нужно на вершину 15. I'm trying to find a way into the garage. I have places to go. You need a pass. How fortuitous. I'm the manager of the local Synthetic Insights office. For the moment, at least. Mr. Analaeus closed my office. He claims to be investigating reports of my corruption. The administrator is an interesting man. He's become quite wealthy since he took direct control of rents. Вы имеете в виду откаты? By rents, you mean bribes for Analaeus. Indeed. I acquired evidence of Analaeus' actions. His hired goons are ransacking my office to find it. Приятного аппетита. I suspect your goal lies outside this port. Mr. Analaeus would be disinclined to let you wander. Чтобы выйти, мне надо еще приквест сделать, да? Garage pass, as well as a sum of credits. You have a plan? I do. However, there is one other... What is that charming human expression? Fly in the lotion? Violence against Mr. Analaeus' thugs may be necessary. He has members of Han Shan's security team searching my offices. He's paying them under the table. Miss Matsuo is unaware of their outside employment. Что делать-то по итогу? I'll focus on trying to get your evidence. If I'm lucky, I won't have to fight anyone. Excellent. Here is my pass into our offices. It will activate the elevator. The evidence is on my office computer. This OSD contains an encryption key to access it. Slide it into the drive and it will auto-execute. Oh, and do try to keep bloodstains off the carpet. Короче, охраняю, да, этот офис. Скачать файлы надо.
Ну, я прокачал обаяние, так что, может быть, и не надо будет драться ни с кем, хотя уже пострелять хочется, естественно. Вот здесь сделали Legendary Edition, да, и все равно ходьба, наверное, большую часть игры занимает. Нельзя было возможность бегать постоянно сделать. Лиль Хьеракс. Spectre, right? А? What? You're the Spectre that just got here, right? You stand out. Probably the guns. I used to be a military tech. Except for Maiko's people, everyone's too corporate here. They just sit around sipping expensive water. So what can I do for you today? Вот, так он мне тоже может помочь, да? Мне нужно покинуть станцию. How can I get into the garage? You need a pass. You can get one from Analeus or the managers, if you can polish enough gizzard. У вас он есть? Maybe you could let me borrow yours? Sure. If I wanted to lose my job and get sued into the next spiral arm, security tracks card use. I have to go. You need anything? I'll be here. Идем по квесту. Офис Лорика слева. Freeze! Hanshan security. This office is sealed. Что здесь происходит? What are you doing in these offices? The administrator's orders. Laura Keene is under investigation. Вы здесь незаконно. Analeus is paying you to shake this place down. Does Captain Matsuo know you're here? Hey, I'm not the one who wants Keene. Analeus has a Varen up his ass about this guy. How about this? You pretend you didn't see us, we'll pretend we didn't see you. Герой плюс 8. Это если я еще избегать буду... А, все равно надо воевать. Если я буду избегать боевки, мне еще геройство дают. Вылазь, бро. Ты надоел. И убегает, главное, самое, а? Реально свалил отсюда просто. Вот это кайф. Пошли тогда просто флешку вставим. Ручное отключение. Вниманию администратора Аналеевиса. Человеку по имени Город нужна информация о местонахождении одного из наших грузовых кораблей. Он считает, что по пути следования в систему отваги на корабль его брата напали каперы. Требуется провести расследование. Квестик дали, возможно. Так, а это наверх надо подниматься. Ничего нету.
Штурмовая винтовка Банши 2. Там же наверху стоит. Надо его, наверное, сбегать убить. Просто побежал на меня и все, да? Так, а по оружиям нормально там стоит? Снайперка. И пистолет надо. Регенератор щитов, фугасная граната. Штурмовая винтовка там случайно не лучше, чем у меня? Банши 2. Поточнее, да? Давай ее возьму. Подожди, она хуже, чем Лансер 1? У нее урона больше. Я двоечку чисто ради двоечки возьму. Радиоактивные патроны. Напротив техники. Вы скачали доказательства из компьютера Лорика. Меня ждут. I don't think you're supposed to be in here, Shepard. You have me at a disadvantage, miss. Oh, now you're gonna show some respect? I'm Sergeant Kyra Sterling, Ilanis Risk Control Services. Annaleus would throw you off-world for what you did here. I won't. You know what we did to cop killers on my world? Your men are dirty, Sergeant. You're here off-duty, breaking the law for bribe money. Привет, Зарган Байоникс. Я выполняю задание. I have a mission to complete. I did what I had to. I don't care. Мини-босс? Блин, а чё снайперку взял? Она очередями стреляет. Гаруса подстрелили. Он упал. Сколько у вас там еще? Ой, кто нажал? Это, наверное, какой-то этот адепт, что у него способность есть. Вот так он одним выстрелом? Забавно. Я вроде еще и мансовал, но меня вот через ящик убил.
Интересно. Наверное, лучше прятаться тогда. I don't think you're supposed No, I'm not. Are you? I'm Sergeant Analeus. Your men are dirty, Sergeant. You're here off duty. I didn't want to fight them. They fired Well, I first. don't need a gun to rip you to pieces. Так, а я ж могу их? Подконтролить как-то. Вот он и Гаруса за один выстрел бахнул. Тут негде спрятаться даже. Снайпера вроде убил, да? Подхилить. Так, нас выпускают, да? Взломать нельзя. Я везде зашел. Ну, неплохая такая билка, ваншотающая. С первый раз меня убили. Commander, there have been reports of noise from the Synthetic Insights office. Would you know anything about it? Наверное, головорезы Аналейса. It's probably Analeus' thugs ripping the place apart. Smartass, huh? That's fine. I can work with that. Meet me at the hotel for a drink before you talk to Keen. I'll be waiting. Щит снял и хедшот. Ну, жестко, если так. Я на месте не стоял, а мансовал. Авто-аим получается. Стрельбу типа тут никто не слышал, да? За стенами. Так, у меня, по-моему, вообще стоят патроны против этих. Мне надо поменять на людей. Мне на синтетиков вот стоят, по-моему.
Я лучше себе молот возьму, патроны. Не то сделал, да? Вроде то. А, подожди, это снайперка. Как мне снять? Пускай остается, вот здесь снять надо. Пусто. И переодеть сюда. Все. А у меня броня новая не появилась. Лафа. Привет, Женечка Скорпиончик. Кусака мне сказал, я пришел, чекнул YouTube, я думал, что он обманул. Потом только увидел, что он про Twitch писал. Почему так? Настоял один человечек. Ну, я еще протестировать кое-что хочу. Поэтому на Твиче. Always a pleasure, Spectre. Any news on that matter I asked you to look into? I should let you go. Let me go. Подожди. Do humans consider conversation Где она a form of стоит? imprisonment? Я ж сначала хотела поговорить. Explain why so few are willing to sit and talk. Allow me to reintroduce myself. Parasini, Noveria Internal Affairs. Почему вы здесь? Why is an internal affairs agent here? The executive board knows about Ananias' corruption. I've been undercover for 6 months. I want you to convince Keen to testify before the board. With his evidence, this planet can run profitably again. А вы не можете сами это сделать? Why don't you ask Keen directly? I'm Ananias' secretary. You'd think he'd believe me? That he'd meet me in some dark alley with his evidence? Долго еще планируешь стримить? Не знаю еще сколько. Может, часик какой-нибудь. Я бы не сказал, что это прям интересный суперстрим. Я тут большую часть просто бегал по Цитадели. И все. You work for Ananias. Can't you just take his records? He's a crook, not a moron. He doesn't keep logs on his computer saying, this month I stole 3 million credits. Keen's testimony and records are everything I need to prove Ananias' guilt in one package. Коррупция. I thought corruption was the rule on Noveria. The rule is don't rock the boat. Self-interest is tolerated if it doesn't interfere with business. Ananias is driving customers away. Мне нужен пропуск Кина. I need Keen's garage pass to complete my mission. You help my investigation, I'll provide whatever you need. Favor for a favor. Ananias is dirty. It might be best to help her. Look, Shepard, I don't like this either. You Spectres play fast and loose with the law. That's bad for business. Я вам помогу. All right, I'll talk to Keen and see if I can convince him. Thank you. You know where I work. Come talk to me once you know if he'll play ball. Блин, зачем ты ушла в свой офис, ну? Always a pleasure, Spectre. Any news on that matter I asked you to look into? Показания против Анолеис. I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Ananias.
Now that you have my property, you want to dictate how I use it. I have no interest in a public spectacle. Вы бы стали героем. Everyone on this station is chafing under Ananias's extortion. You might end up a hero. My employers rely on the goodwill of the executive board to work here. The board is investigating Ananias. They'll be more angry at him than at you. All right. It is obvious that I cannot dissuade you. Very well. I will testify. 24, нормально. Whatever arrangements you need with your contact, I will wait here. Нормально, нормально. Играть, наверное, еще часик буду. Тимур, завязывай ты с этой шляпой, давай рудники Колбора проходить. Сейчас тебе пояснять за шляпу. А есть вариант, типа, Аналеису как-то помочь? Как этого торговца сдать? Наверное, нету. Мне сказали там на 3 стримчика, тут столько планет вообще в самой игре, как будто тут реально на 20 стримов. Spectre, have you given any more consideration to my offer? Я убедил Кина. It took some persuasion, but Keen has agreed to testify. That's a world of stress off my back. I'll take the evidence for safe transport. I didn't think you'd help me, being a Spectre and all. I guess some of you can be alright. Как насчет гаража? So, how about getting me into the garage? While you were working on Keen, I got you a garage pass. Be careful up there. I have an arrest to make. Wish I had time to change into something easy to move in. I hate skirts. This is an outrage. I'll see that you never work in this sector again. Yeah, get a move on. You, Shepard! I demand you place this bitch under arrest! You have the right to remain silent. I wish to God you'd exercise it. See you around the galaxy, Commander. I owe you a beer. В гараж можно? Сюжетка и главные побочки реально на 3 стрима. Честно сказать, одна из худших игр, что я видел. Понятно. Поговорить. Access to the garage is restricted. I have authorization. Excuse me. Yes, that's genuine. Drive safely. The weather's supposed to be pretty bad out in the Alutsk Valley. Heading to position. Засада? Помехи. Гет охотник. Он один? Или нет? Эти разрушители вообще не стреляют, как будто. Меня
Перегрев оружия. Ага. Пришел меня с милишника. Размотал. Хотя я жал F, тоже урона не наносил ему. Он сильнее в разы бьет, видимо. И что-то охрана стоит, да, ничего не делает. See, these are what the matriarch had in the crates. Это какое-то замедление времени надо, чтобы по ним попадать по-хорошему. Блин, он реально в милию бежит. А! Шепард решил вот так вот встать, чтобы ему лицо развалили, да? Молодец. Противопехотные патроны, бронебойные, улучшенный прицел. Макс точность. Что одно и то же выпадает пока. С кем секс планируешь? Синий, по-моему, женщины, наверное. Сундучков нету, да? И что вы мне расскажете? What did you do here, Commander? Я попал в засаду гетов. Geth ambushed us. We fought back. That's it. Geth, you expect me to... Where did they come from? If I were to guess, the matriarch packed them in the shipping container she arrived with. I don't believe that. We did thorough scans of those. There were no power sources, no element zero masses. If Benezia-sama's containers were packed with these things, there are many more out there. Насколько много? I need numbers, Captain. A dozen? 100? Dozens, at least. They're machines. You could pack them tightly. I must report to the executive board. If word gets out about loose Geth, there may be an investor panic. Не помогла мне охранница эта. Камера синтеза. Где это высвечивалось? Иди. Советы соблазнения пошли. Ну, конечно, не советы от Мутлина. Тоже, вероятно, где-то сработают. А тут, надеюсь, будет лучше езда, чем в Мафии. Хотя как-то слишком резкое управление тут настраивается. Чувствительность транспорта. Нет?
просто ехать, да? 5 гоночки. Понятно, что это игра Евгену тоже нравится. Тут тоже можно ездить. Так. Враги. Ой! Что ты резко поворачиваешь? Мне их таранить надо или... Ну, реально как-то очень резко поворачивает. Опа, босс. Где он стоит-то хоть? Вылазить тут можно или нет? Можно взлетать чуть-чуть, подпрыгивать. Не было обучения вождению тут. Есть тут эта система камбэка? Или все упало и пока-пока. Сейчас в пропасть упаду просто. Да. Слишком резкое управление. На Q. Можно до талого вот эту вот штуку включить и затопить. Это из-за льда, наверное. Оно резко скользить начинает. Чтобы убивать их каждого, наверное, опыт дают и золото. Где тут самый главный? В самом конце, наверное. Врагов тут мало. Просто ехать надо и все. Да, тут скользко.
Реально навернуться просто очень. Ну тут тайм-лимита нету, нужно ехать спокойно. Этот ракета особо вражеская не снимает здоровье. Не хватает какой-нибудь музычки из Need for Speed для полного счастья. Ну куда ты? Сохраниться не дают. Реально не дают. Бой идет. Мне всех убить надо. А я только один зашел. Так и должно быть. Как будто бы нет. Вот я поставил только патроны, да, которые не против синтетиков. И сразу же синтетики начали появляться. Там их закрыли, короче. Придется в соло. Ой, хрена он здоровый. Ракеты пускает. А, ну я в этот раз не успел отойти. Три задоджил, не задоджил. Ну, не говорите, что мне сейчас надо будет ехать где-то с середины. А, да, отбаговалась. Снайперки не уважаешь? Я их не качал. Снайперки жесткие, по-моему, слишком. А где я? Правильно или нет? Все правильно. Да, с ракетчиком шутки плохи.
Ну, тут не вылазит вообще. Джиггернаут. Уа! Они в ближнем бою сильно душат. А, меня убил, наверное, тот чел сверху, да? Нельзя к ним вообще в упор подбегать, он там с пол хп снимает. Ну, сейчас они слишком далеко стоят, может, сейчас снайперку возьму, не? F4. Он вообще как будто подлагивает. Еще и щит себе, да, останавливает. По-моему, огромный стоит на месте, да? Ракету эту словить — это вообще очень больно. Блин, я патроны не поменял, да? Сколько у вас там осталось? Блин, он лежит, еще и хилится. Я не добил его, получается. User alert. All Peak 15 facilities have suffered a great deal of damage. Biohazard materials present throughout facility. Virtual intelligence user interface offline. We'll need to get the reactors back online.
Ой, тут слишком много их едет. Ай, не попал. Блин. Легкая броня турианец, кварианец. Можно своих приодеть сейчас. И у них такая же. Пять, 56, 4. Ну, давай я шмоточку новую тогда надену. Мне, кстати, надо, наверное, вот эти еще, да? Уплотнители поменять. Физический предел, прочность. Зачем ты беспокоишь меня? Лежачий Кроган, 111. Дай полежу спокойно, брат. Не добивай. Да скоро уже закончим стрим, полежишь спокойно, братишка. Все будет. Немножко потерпеть надо. Так. Спасибо за донат. Так и этот получается, и Рекс, если я его так брать буду. Какой же обилкой будет, или ему вкачать надо? На него. Почему он среднюю не умеет носить, да? Броню. Мне получше все равно не дали никакую. Над 63. Да. Двойная какая-то. Защита от ударной силы, взрывчатки, бронебойной амуниции, биотическими атаками. А такое. Так, еще не весь гараж осмотрел. Да, нельзя. Реагентная камера — это вот эта штука, да, на полу. Ладно. Броню бы поменять, да? А то в самой первой локации нашел и больше ничего толкового нету. Why are the turrets facing the wrong way? They want to keep their people in as much as they want to keep others out. О, моя любимая. Винтовка, винтовка, винтовка. Новый уровень.
8 очков. Я 2 уровня не прокачивал, да? Решение взять на всякий пожарный. Точность дальше разгонять. Вот, тяжелую броню я хотел еще взять. Так. Двоим одно и то же качаю, да? Воскрешалку выставить. Снайперку может этому получше дать. Банши 2 у меня такая же. Молот 2. Пожинатель 2. Шо то, шо это? Пистолет. 112, 457. Не, у нее нормальный. Улучшалку еще бы дать ей. Привет, Михаил Кранков. Ты проверял ресурсозатратность, типа если на Twitch стримить, меньше ресов жрет? Не поэтому. Я типа играю со стима Кусаки, и мне нельзя зайти в мой чат, что он платный в моем стиме. Потом я хочу протестить, как качество будет на Твиче, если я перезалью на YouTube. Ну, собственно, заказные стримы показывает практика. Ну, если такие, да. Вот игры типа Мафии, типа этой, навряд ли смотреть намного больше будет. А на Твиче, возможно, лучше даже качество будет и так далее. Ну и плюс Лиза очень хотела, чтобы стрим был на Твиче, а не на Ютубе. Я бы еще какое-нибудь замедление времени, если бы была бы обилка, была прикольная. От сцена. Где Лиза? Здесь? Ты ее напугал, наверное. Это не те самые насекомые, которых Кроганы истребляли. Может, мне... Фу! Я с токсичностью плеваться будут, господи. Мне надо, наверное... взять? Патроны поменять. Органические противники. О,
Патроны с дотом есть. По органическим противникам, наверное. Лучше на прицел взять. Он и так, да, стоит. Гарусу жопа, попробовать резнуть его. Резнул. Куда там на меня смотрят? Там стекло, по ним не попадает. Да стой, не стреляй. Личный журнал. Администратор Тартаковский. Это последний раз. Больше этот транспортный несущий крейсер использовать не буду. 3 партии груза потеряно в системе Македонии в течение 1 месяца. Они либо слишком тупые, либо слишком долго соображают. Если бы перевозками по-прежнему занимался Грегор, он бы доставил все, что мне нужно, никакие наемники бы не посмели встать у него на пути. На побочное задание. Он выполз. Сюда беги. А да, это рахни, они не вымерли, их не истребили кроганы. Как-то я сюда зашел и вылезти теперь не могу, да? А не, могу. I've never seen anything like them. Maybe someone in the labs knows. Дробовик, пистолет, винтовка. 3-го уровня начали появляться. Разработка гравитационного оружия. А мы все под ядом, а сколько он тикать будет, интересно. Вообще в кодекс заходить. Где это написали? Ой, тут. Combat hard suits use biotics is the ability of... Я ничего не читал, и не видно даже где новое. Все вот вымершие расы рахни. А, тут даже в кодексе что-то даже озвучено, прикольно. Mass Effect огонь, надо сразу все 3 проходить. Тебе надо, проходи. Надо похилить. Специалист первой помощи, достижение открыто. Как этот яд снять? Ой-ой-ой-ой-ой. Спасибо, Кусаке мне должен сказать. Хотя... А, вот тут просто накопительная штука. Ачивка использовать гель 50 раз. Чего особенного, да? Ему он 40 раз использовал, а я 10. Так, где вы? Надо...
Раз вас полечить. Нацелин 0. Найс, аптечка. Ты откуда выполз? Опять меня траванул. У Гаруса есть обилка там на хил какая-то, не? Он поменял винтовку, и это поменял. Не по специализации. Токсичные жуки. A backup power system, Shepard. Must be for the station main. Critical startup error. Virtual intelligence user interface offline. Manual boot required. Еще поползут, наверное. Интерфейс первой помощи, криовзрывчатка. А, грены можно тоже улучшать. Заморозка целей в радиусе действия. Или больше радиус действия. Минус точность. Сейчас же полезут. Вот в узком проходе всегда вот эти на голову скидывают. Ой, куда я? ВИ выведен из строя. Вы можете попытаться вручную сконфигурировать модули данных, либо попробовать использовать гель. Вот и новый квест. Ядро 1 повреждено. Для реактивации переведите модули на ядра 2 или 3. Что сделать? Мне надо все перекинуть на 2 или на 3. Все сломал. Не ставится оно в этот. Что с последним делать?
Но все равно, чтобы в одно было вместилось. Вот, последний не залазит. Ёпарасоте. Дайте мне уже вставить это ядро. Первое сюда перекинуть. Это сюда. Третью не хочет давать вставлять. Четвертую наоборот. Да. Если бы в Ориге играл, то чат бы сохранил свой. Да. И чат другой поставил тоже. Так поставилась троечка. Сейчас наоборот вторая не ставится. Ничего. От большего к меньшему. Вы Ви-станции? You're the virtual intelligence that runs this place? This system is monitored to respond to the name Mira. May I ask your name? Для каких целей? Ну, пофиг. Я Спектр. Commander Shepard. I work for the Citadel's Special Tactics and Reconnaissance. One moment, please. Council authority confirmed. You are entitled to secure access of all systems. Please note that queries relating to corporate secrets require privileged access. Privileged access is only available to binary Helix executives. This system is ready to process queries. You may access me at any holographic interface within Peak 15. Где Бенезия? I need to find Matriarch Benezia. Lady Benezia departed on the passenger tramway to the Rift Station subsidiary labs. User alert. The tramway system is currently inoperable. Off ущерб. What's the situation here? One moment, please. Diagnostics in progress. Critical failure. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Critical failure. Landline connections are disabled. Passenger tram systems are offline. Report complete. Do you have an additional system status query? Главный реактор. Do you know why the reactor was shut down? I'm sorry, but I was offline at the time. Shutdown could occur if reactor breach seems likely, or in the case of catastrophic laboratory containment failure. Кстати, даже девушка в образе искусственного интеллекта ту же модельку, по-моему, использует. Как и многие женщины в этой игре. Как исправить? What do I need to do to get the power back on? The valves to the helium-3 fuel line must be opened. This can be done at the controls on the reactor assembly proper. Что за наземные линии? What are the landlines and why are they disabled? The landlines connect my mainframes here at Central Station to the various sub-facilities of Peak 15. This allows the crew to remotely access my databases from the comfort and security of their labs. When emergency protocols were implemented within the hot labs, the cabling was automatically ejected. Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific query.
Враждебные существа. The creatures we've encountered here, did they come from the labs? I'm sorry, Commander. Inquiries related to our research require privileged access. Only executives of Binary Helix have that level of clearance. Последняя запись. Tell me what occurred immediately before you shut down. Stage 1 alert issued at Hot Labs. Contaminants released from Laboratory Pod Gamma. Emergency protocols implemented. Stage 2 alert issued at Hot Labs. Isolation tube breached. Tram shut down. Landline to Hot Labs disconnected. Stage 3 alert issued locally. Contaminants in tram tunnels. Station shut down and evacuation initiated. Code Omega sent. What sort of contaminants escaped? I'm sorry, Commander. Inquiries related to our Дают research мне require информацию. privileged access. Only executives of Binary Helix That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User Отсевится. alert. Landline connections are disabled. Я смотрел мультик классный Mass Effect. Там реально классно было отрисовано. Скинь Лизе в личку ссылку. Я сегодня на Аватар ходил второй. Passenger trams are offline. Ну и сколько из 10? Подождите, куда я еду? Может, не сбоку? Лифт на крышу. Поехали на крышу. Я тебе хотел скинуть. Нет, мне не надо. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Еще тараканы. На таран пошли. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Landline connect. Кабели восстановлены. Connections restored. Processing new data. User alert. Unable to connect to hot lab facilities. Первый 8 и второй 8. Не, я ж ходил. Ну, я ходил не в самый лучший кинотеатр. То есть основная фишка фильма картинка. Надо было хотя бы в более понтовый сходить. Но так, 7 из 10, наверное. Do you know why the reactor was shut down? I'm sorry, but I was offline at the time. Emergency guidelines. Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific query. Станция расселена. What's the status of Rift Station? Rift Station has been locked down by the staff. There are presently no contaminants within the facility. The staff is alive then? Yes, though the number of personnel is below the official staff count. Риск лаборатории. Give me a status report on the hot labs. I am sorry. The network connections to the labs have been damaged. Data is limited. Give me an overview of the facility. The hot labs isolate dangerous biological or cybernetic contaminants during development. The complex is built within a glacier. In the event of an accident, it can be irradiated and sunk into the ice. You have no idea what's going on inside.
I'm afraid not. My last log entry is shortly after the Stage 2 containment alert was sounded. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. Микролокация, да? Мне надо все 3 посетить. Опачки. 4. Мститель 4. Ну-ка. 180. Точность хуже. Мощность радиатора лучше. Мститель 4. Да, визуал особо не поменялся. Reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. В фильме была реклама встроена, или я не видел? Или я не то видел? В кинотеатре, чтобы на фильме «Аватар 2» была реклама 1xbet? Хотя, может быть, в России это, типа, у вас же официальный показ. Не должно ж такого быть. В Беларуси, наверное, то же самое. User alert. Main reactor shut down in accordance. Опять я снайперку взял. Это штурмовой. Он меняется. Если продали права на показ или в Беларусь, то в Россию тоже 100%, наверное, должны были продать. Как вот мне направо пойти? Я же слышу жуков. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency Now entering main reactor. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Помехи. Тут жуки будут или роботы? Вот в чем вопрос. Восстановление здоровья плюс 2 в сек. Давай им интерфейсы первой помощи надену. Они не регенятся особо. User alert. Main reactor shut down in accordance with А эту карту видно. emergency containment procedures. Manual restart required. Через стену не стреляй. Там роботы, мне надо переодевать тогда. Патрон. Там ракетчик будет или нет, интересно. Да, это ракетчик. Они с двух сторон идут. Так, спрячьтесь. Что за звуки? User alert.
Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Блин, он зарегенился. Так, минутку. Вот тут сохранение во время боя невозможно. А вот там вот эти попрыгунчики, да? User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Новый уровень. Опа, двоих забрал. Поэтому они вообще не попадаю. Эти снайперские выстрелы лучше доджить. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Бокового убить, это, наверное, тоже здоровый будет. Было бы логично, если бы с этой стороны жуки ползали на меня, да? Понял. Попався! Там, оказывается, можно было сверху, да, быть? Врагу. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. О, господи, я required. вообще не сохранился, да? Опять этот сундук открывать. Все заново. Мне может эта винтовка не выпасть, да? Выпала вместо этого броня на человека. Можно ролить себе через загрузку вещи. Тут же на мобильность вообще это никак не влияет, да? Что я в тяжелой. Броне не в тяжелой. Хоть новый лук тогда Шепарда. После того, как я в лифте съездил, автосейва не было, жалко. Ну, здоровяки эти ракетчики нормально так поддушивают. Нельзя приседать, наверное, и как-то катить, прятаться лучше. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency. Забодать меня хотел. Так, тогда
своим бойцам переодеваю на реген. А сейчас не выпало, да? Окей. Переодеваю патроны на синтетические. И у меня сейчас оружие слабее будет. Печально, но зато броня будет. Туда. Ну, я считаю, я вернулся к той же винтовке. Тут еще, может быть, в мусорке будет. Взрывчатка. И хилка. Да уходи ты там от ракет, братишка. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency. Второй спутник на эту кнопку не работает почему-то. Ти. Так сделать. Containment procedures. Manual restart required. Не стреляют тут хоть? Наверное, щит апнуть, потом заходить. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Поддушивает громкость это, да, немного? Уровень прокачался. Батарея для щита. Стимулятор. Что-то тут навалило этих больших нормально так вещей. Сортировка уровень. Плохая сортировка какая-то. 20 физический предел. 50 щита. 50 щита тоже нормальная вещь, да? Что у меня стоит? Да, у меня говно стоит какое-то. И еще улучшалки есть. Ствол.
Улучшенный прицел 3. Супер патроны не появились какие-нибудь? На регенчик там не выпало? Нет. Поехали дальше. Сначала вниз. Вот этого надо сверху гада развалить. Сразу же ракеты летят в меня. По яйцам робот. Инвентарь что-то падает. Не сделали систему лута, да, вот так вот падает через всю карту. Убей кого-нибудь и упадет. Подача топлива. Вы завершили ремонтные работы. С этой СВИ можно поговорить? Что там за подъем наверх тогда? Сундучок. Два дробовика. Ни одной винтовочки, да? Наказание за загрузку. Мститель 3 дали. Ну, 4 был, ну 3 тоже подойдет. Теперь у нас броня и Мститель 3. Какой-то апгрейдик. Можно с ней здесь поговорить. Connections restored. Processing new data. User alert. Unable to connect. What's this about loose contaminants? Dangerous biological. The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail. How do I activate the failsafe? Controls for the fail-safe systems are located in user alert. The fail-safe system is currently inoperable. What would it take to get the decon failsafes operating again? There is a hardware fault in the control system. This can be repaired on-site using Unlock the decontamination chamber. User alert. Contaminants are present within the decontamination chambers. Как избавиться от загрязнений? The chamber is equipped with a fail-safe system which vents a 5,000-degree Kelvin plasma. This is sufficient to sterilize any potential contagion. Unfortunately, the fail-safe system is disabled at this time. What's the problem? There is a hardware fault in the control system. This can be repaired on-site using a standard Omni tool. Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific question. That's all I need. Very well, Commander. Logging you out. Those now. Ну хотя бы добить этот квест, ладно, наверное, да?
Короче, надо какую-то криокамеру активировать, починить, чтобы заморозить загрязнение, убить этих жуков. Как же они привезли жуков? Хотя, ну, тут все логично, да? Не проверяли, наверное, особо эти ящики, в которых везли и жуков, и роботов. А, подожди, это такая винтовка? Не, я не то делаю. И коррупционер наш любимый ничего не проверял просто. Собственно, главная баба эти ящики спокойно протащила и тут уже всех выпустила. Откуда у нее доступ тут свободный? Уже коррупция. Loose contaminants in the decontamination chamber. Access to passenger tramways inadvisable. Мертвый ученый. I could bypass the door. It looks like the trams to the subsidiary stations are beyond it. Боевой датчик. Пистолет, наверное, можно поменять тоже. He killed himself because he was part of whatever happened here? Лезвие 3. Лезвие 1. Ну, естественно. Берем. Тут часто ездят. А, это жуков сжигать. Нужно было ту дверь взломать, да? А ты откуда вылез? Online, connected to subsidiary. Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific. That's all I need. Very well, Commander. Logging you out. Везде так любезно эти системы расставили, да? В любом месте можно было спросить. Чё за них так много золота дают? Ж обычные жучки. Сейчас на голову сыпаться начнут. Монорельс работает, хотите сказать? Departing Central Station. Destination, Rift Station. Now arriving at Rift Station, Binary Helix Research Facility. Что это, надолго еще? Вот хотя бы нон-стоп замес идет уже, хоть поинтереснее.
нежели бегать в городе 4 часа. Да, тут похоже надолго этой локации. Надо чекпоинт тут сделать. Получается. Все тогда. Пожалуй, наигрались. Где-то сколько был стрим? 4,5 первая часть, да? 3,5 сейчас. Нормально. Ну, игра интересная, но ускорить тебе всю эту беготню дебильную. Не надо было где-то часа 2 геймплея на это там убивать, просто на перебежке. Вот. Ну, а тематика сама. Это игра тоже от того же разработчика, который Dragon Age разрабатывал, да, ну и сеттинг все-таки фэнтезийный поинтереснее играется, чем такой космический, шутерский. Поэтому к этому больше душа лежит, конечно. Ну, посмотрим, что тут дальше будет продолжаться все. Мы подумаем, да, посовещаемся с заказчиком, хотите ли бегать, выполнять ли все сайд-квесты эти дебильные, или тупо там по основному сюжету лучше ползти, не отвлекаться. В Скайриме тоже перебежки. Да? В Скайриме тоже есть, да. Кому-то, наверное, где-то хуже ощущается просто, да? Ну да ладно. Спасибо за просмотр тогда. Спасибо за донаты сегодня к блоку Вейру и лежачему Крогану. Можешь лежать со спокойной душой сегодня. Кусаке, спасибо за заказ игры. Вот. Ну и следующий продажнич по очереди будет Skyrim, если только Гоблин там не уступит дальше по Mass Effect. Ну или через 2 по Skyrim стрима будет. 2. Потом по Mass Effect от Кусаки. Короче, как-то так. Ну и в следующий стрим уже будем продолжать, соответственно, Disciples, конкурсные карты. Ну, когда подустанем, пойдем уже в продажничи. Что тогда? Всем спокойной ночи. Увидимся в следующий раз, получается. Пока.